Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаатын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сорута кылгастык. Муус устар 15 күнүттэн саҕалаан кыһыҥҥы суоллары сабыахтара. Күн уһаан, төрүөх элбээн, үрүҥ илгэ дэлэйэр. Тыа сирин тэриллиилээх хаһаайыстыбаларыгар үрүҥ илгэни үрүллүтэллэр. Кэлэр үөрэх дьылыттан дойду үрдүнэн үөрэх тэрилтэлэргэ кэккэ кабинеттары саҥардыахтара. Кулун тутар 11-12 күннэригэр Кэбээйи сэлиэнньэтигэр 16 республикатааҕы научнай-методическай кэмпириэнсийэ ыытыллар. Ньурба куоратыгар нэһилиэнньэҕэ анаан каток уонна сырылыыр сири арыйдылар. Красноярскайтан Дьокуускайга көтөн испит сөмөлүөт төттөрү эргилиннэ. Бу туһунан Арҕаа Сибиир транспортнай прокуратурата иһитиннэрэр. Барыллаан түмүгүнэн көтөр аал күүстээх тыалтан сылтаан төттөрү түһэргэ күһэллибит. 118 пассажирдаах сөмөлүөт этэҥҥэ Красноярскай аэропордугар төттөрү түспүт. Билигин кэтээн көрөр үлэ ыытыллар. Муус устар бастакы күнүттэн кыһыҥҥы суолларга транспорт уйгун 30 тоннаҕа диэри намтатыахтара, онтон ахсыс дьыалаттан 20 тоннаҕа диэри. Муус устар 15 күнүгэр киин улуустарга кыһыҥҥы суоллар сабыллыахтара. Транспорт бары көрүҥэр айан-сырыы тохтотуллуо. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарыгар 20-25 чыһылаҕа былааннанар. Саха сиригэр ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэм буоларга анаммыт үөрэх саҕаланна. Икки күн устата байыастар араас тургутуулары ааһыахтара. Бастакы күн биллэриллибитинэн сааскы халаан уутугар төһө бэлэмнээхтэрин көрдөрүөхтэрэ, эвакуацияны сөпкө дьаһаныы, быстах кэмҥэ олорор пууннары тэрийии, нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын хааччыйыы киириэҕэ. Иккис күн байыастар айылҕа баһаарын сэрэтиигэ, уоту бохсууга куттал суох буолуутун боппуруостарыгар болҕомтолорун ууруохтара. Өлүөнэ муостатын тутууга сири хаһыы үлэтин сөргүттүлэр. Буровой массыыналар бэтэрээ кытылга үс тутаах учаастактарга 16, 19 уонна 22 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэлииллэр. 16 нүөмэрдээх тирэххэ үлэһиттэр свайаны бетоннааһыҥҥа киирдилэр. Онтон 28, 29 нүөмэрдээх тирэхтэргэ үлэ көрдөрүүтэ 60 уонна 70 бырыһыантан тахсар. Бэдэрээччи дэтэринэн сири хаһыы үлэтэ эрэгийиэн климатическай усулуобуйатыгар сөп түбэһиннэрэн былааннаахтык бара турарын иһитиннэрдэ. Тыа сирин тэриллиилээх хаһаайыстыбаларыгар төрүөх саҕаланан үрүҥ илгэ дэлэйэр. Хаҥалас улууһугар иккис Дьөппөн нэһилиэгэр алтынньы ыйга саҥа саҥа арыы сыаҕа арыллан үлэтин саҕалаабыта. Билигин тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга төрүөх саҕаланан үрүҥ илгэ дэлэйэр. Сыахха үлэ тохтоло суох барар. Сиһилии Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Манна Өктөөбөр бүгүн сыла совхоз тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива күндү ас арыы сыаҕын арыйан үлэ-хамнас бэрт сэргэх. Күн уһаан маассабай төрүөх саҕаланан эрэр буолан, үүт күннэтэ эбиллэ турар. Сыахха үлэ тохтоло суох барар. Билигин үүт тута турабыт, үлэлии турабыт. Ол гынан баран пока үүппүт аҕыйах, ынах наһаа маассабай төрүөҕэ буола илик, аҥа дьэ аҕаланан эрэ. Билигин пока сүөгэй кутабыт. Уонна оттон пока тугу да оҥоро иликпит. Сүөгэй уонна арыы. Онтон билигин төрүөх элбээтэҕинэ, үүт элбээтэҕинэ кефир оҥоруохтаахпыт. Күн-даас арыы сыаҕа бүгүҥҥү күн түөрт үлэһиттээх. Манна Өктөөбүр Бүөн сыла совхоз тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ уонна Геннадий Самсонов бааһынай хаһаайыстыбата үүт туттара сылдьаллар. Быйылгы төрөх иһин үчүгэй 12 ньирэй ынахтарата уопсайа 22 ынахтаахпын, онно 24 субаттар бааллар. Онно оппут тута аҕыйах тиийбэт, сирбэр ыарахаттар бааллар, кыстыырбар тиийбэт, аны эбиэт лаһабыт сыл аайы. Мантан саас кэтэх сүөһүлээх ыаллар үүт туттарыахтара. Онон улууспут илин эҥэр сытар быйаҥнаах астаах, өлгөм үүнүүлээх Самырта сыһыытын нэһилиэктэрин Үрүҥ Элгэни дэлэтэр олохтоохторо Хаҥалас агрохолдинг тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар үүтү туттаран эбии дохуоттаныахтара. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Аан дойду үрдүнэн кулун тутар иккис чэппиэригэр бүөр орган күнэ бэлиэтэнэр. Аан дойдутааҕы бүөр күнүн суолтата бүөр ыарыытын тарҕаныытын утары охсуһууга оруолугар сытар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майаҕа ааспыт сыл ахсынньы маҥнайгы күнүттэн диализнай киин арыллан үлэтин саҕалаабыта. Майаҕа ааспыт сыл ахсынньы ыйтан арыллан үлэтин саҕалаабыт Ренодиал Заречье диализнай кииҥҥэ күн бүгүн 19 бүөрүнэн ыалдьааччы дьон диализ өҥөтүн ылар. Илин эҥэр улуустартан уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэриттэн кэлэннэр миэстэтигэр тустаах өҥөнөн туһаналлар. Амма улууһуттан сылдьар Дмитрий Семенович 2023 сылтан диализка сылдьан саҕалаабыт. Икки сыл Дьокуускайга эмтэниини ааспыт эбит буоллаҕына, быйылгаттан Майаҕа кэлэн нэдиэлэҕэ үстэ диализка сылдьар. Хайа киэнэ аппарааттара да аҕалар эбээт, үлэһиттэрэ да үчүгэйдэр нормально. Бэйэ түөрт чаас сытабыт. Туругум үчүгэй пока. Уолла уота эрэ көрүү өрөтөллөр. Ол илдэрэ куоракка баатаха эрэйдилэр боруобула туораан илбиһилэр туораан уаатар хаас киһи туоруура хараада хаччы төрдө аалар икки хаас ырылы быһаллык сылдьыбытым. Бүөр ыарыыттан ыалдьааччы ахсаана сыллата үрдүү турарын доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Маныаха бүөр орган тоҕо аккаастыырый диэн ыйытыыга нефролог быраас маннык хоруйдуур. Сахарный диабет, эмтэниллибэтэх, например, да, үчүгэйдик эмтэммэккэ сылдьан буолуохха сөп, вовремя көрдөрбөккө, үрдүк хаан баттааһына, улаата давлениелаах дьоннор, сүрэх ыарыылаах дьоннор, Россия үрдүнэн холобур сүрэх ыарыылаах киһи хүрбалта бырыһыана уже бүөрэ үлэтин мөлтөөбүт буолуон сөп. То есть хроническая болезнь почек баар буолуон сөп диэн этэр. Бүөр орган аккаастаабатын туһуттан нэһилиэнньэҕэ эрдэттэн сэрэтэр үлэ барыахтааҕын, хас биирдии киһи сыллата диспансеризация ааһыахтааҕын, тустаах анализтары туттаран көрдөрүнэригэр сүбэлииллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, буйтан саҕалаан Майаҕа диализнай кииҥҥэ нефролог быраас нэһилиэнньэни көрөн саҕалыырын туһунан иһитиннэрэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Саха сиригэр сааны туттар аахсыйа салҕанар. Кулун тутар 20 күнүгэр диэри олохтоохтор анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга туһаммат сааларын туттарыахтарын сөп. Олунньу 18 күнүттэн аахсыйа саҕаланыаҕыттан уопсайа 70-тан тахса сааны олохтоохтор туттарбыттар. 2024 сыллаахха үлэҕэ киирбит бырайыак нөҥүө араас мааркалаах 300-тэн тахса саа-саадах хомуллубут. Бу сылга аахсыйа кэҥээн Мэйэ Хаҥалас, Хаҥалас уонна Нам улуустара кыттыстылар. Санта эттэххэ Дьокуускайга Дзержинскэй аатынан уулусса 35 доруоп биир аадырыгар сааны туттарыахха сөп. Бааспыкка Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүгэр биһиги буойуттарбытын кытта көрсүүгэ миэхэ көмө көрдөөбүттэрэ. Бу просто вакцина тэрийэр көмөлөстө. Мен көннөрү көмөлөспөккөбүн бэйэм эмиэ кыттыһым диэбиппэр уолаттар үрдээн сэргэхтик көрсүбүттэрэ. Ити этиин ол иһин бүгүн онтугабын толорумай хаабын туттардым. Үчүгэй ха уона сыл үчүгэйдик бултаабыт байанайдаах ха уонна тиийэн уолаттарга фроҥҥа көмөлөһөн ити дроннары охторорго тыыннаах хааларыгар көмө буолуо диибин. Онон түгэнэн туһанан бу биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар ыҥырыам этэ, төһө кыалларына бу докумуоннарга көмөлөһө туруо. Сунтаарга байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр анаан сыл ахсын сэргэх тэрээһини ыыталлар. Ааспыт сылга тойуктаан, оһуохайы таһааран, хомуска оонньоон уоскулаҥ ылбыттара. Онтон быйыл анал специалистар сүбэ-ама биэрдилэр. Билиҥҥи уустук кэмҥэ икки бүк аһыылаах, сорохторго сүтүктээх даҕаны ийэлэргэ, тапталлаах кэргэттэргэ маннык тэрээһин олус наадалаах. Кинилэр манна туһалааҕы билэллэрин таһынан биир сиргэ түмсэн, алтыһан санааларын үллэстэллэр, уоскулаҥы ылаллар. Бу маннык тэрээһиннэр аһара туһалаахтар. Былырыын эмиэ сылдьыбытым. Кэлэн хааммын кэмнэтэн, доболонньобун кэмнэтэн, концерт көрөн астынан барбытым. Уонна маннык уонна элбэх мастер-класстар буолбуттара тойукка оннугун барытыгар сылдьыбыппыт киһи ынырык элбэх этэ. Быйыл даҕаны онно уже хартыына уже быраастарга кэлэн көрдөрө сылдьабыт. Тэрээһиҥҥэ социальнай харалта сир сыһыаннаһыыларын доруобуйа харыстабылын специалистара, онтон да атын тустаах тэрилтэ үлэһиттэрэ үгүс сүбэни биэрдилэр. Холобура, дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө араас хайысхалаах үөрэххэ босхо үөрэнэн анал идэни баһылыахтарын сөбүн сэргии иһиттим. Биһиги харысхалбытыгар СВО сылдьар уолаттарда ийэлэр, эбээлэр бааллар. СВО сылдьар уолаттар ийэлэригэр дьиэ кэргэҥҥэ маннык мероприятие буолара наадалааҕынан ааҕабын. Поддержка курдук наада эбит кинилэргэ. Оннук наха хин аһарынныа хайыатилэр дии саныыбын. Биһи оҕобут хүүрбөй сыллаахха мобилизованнай хүүрбэкки сыллаахха баран баран хүүрбөй сыллаахха хуох буолбута. Бу былырыыҥҥаттан маннык туохха сылдьабын. Бу быйыл медицинэлэр эти балыыһа генер көрдөрдүм. Туһаланным дии саныыбын. Бу билигин анхайын санаторийга барарга онно. барыахпын сөп дуу диэн ыйыталаһа олоробун. Күүстээх санаалаах хорсун кэрэ аҥардарга байыастар сааскы бырааһынньыгынан видео эҕэрдэлэри ыыттылар. Хара куулаах тэрээһиҥҥэ Аҕа дойдуну көмүскээччи ийэтэ өйдөбүнньүк мэтээллэри туттардылар. Кинилэр баар буоланнар олох салҕанар, кинилэр баар буоланнар модун дойдубут дурдалаах, хаххалаах. Күндү ийэлэри, эбээлэри, кыргыттары бары ийэ күнүн эҕэрдэлиибин. Бу дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар маннык бырааһынньыктары сыл аайы тэрийэр буоланнар үөрэбит-көтөбүт. Оҕолорбут этэҥҥэ сылдьан эргиллэн кэллиннэр, эйэ кэлэ турара буоллар бэрт буолуо. Хараҥа кэнниттэн хайаан да сырдык кэлиэҕэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон инникигэ эрэллээх буолуохха. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Дойду үрдүнэн үөрэх тэрилтэлэригэр музыка, ойуулуур-дьүһүнүүр искусство уонна физика кабинеттарын кэлэр үөрэх дьылыгар саҥардыахтара. Манна федеральнай бюджеттэн 4 миллиард кэриҥэ солкуобайы тыырдылар. Музыка кабинетыгар фортепиано, саҥа компьютернай техника, дойду композитордарын мэтириэттэрэ уонна тыас-уус инструменнара баар буолуохтара. Онтон физика кабинетыгар лабораторнай тэриллэри прибордарынан хааччыйыахтара. Кэлэр 2027 сылга үлэ салҕанан барыаҕа. Химия уонна биология кабинеттарын саҥардыахтара. Онтон 2030 сылга предметтэр кабинеттары барытын толору саҥардыахтара. Дьокуускайга төрөөбүт тыл уонна литература учууталларын бүтүн Россиятааҕы куонкуруһун республикатааҕы көрүүтэ саҕаланна. Сүүмэрдии түһүлгэни быйыл бэһис төгүлүн тэрийэн улуустартан бастыҥ учууталлар талан ыыттылар. Сахалыы сайаҕастык саҥарар Елена Попова Төлөй орто оскуолатыттан кэлэн айар мастарскыай диэн түһүмэххэ бастакы нүөмэринэн киирдэ. Ол да үрдүнэн 32 сыл үлэлээбит үөрүйэҕэ таайан, үөрэтэр ураты ньымаларын ыраас мууска ууран биэрбит кэриэтэ кэпсээтэ-ипсээтэ. Уруоктарыгар тирэх тыллары эбэтэр түмэл экспонаттарын туттар. Ону таһынан оҕолорго барыллары толкуйдатан, ийэ тыл сүөгэйин сүмэтин иҥэрэр. Уол оҕону уус-уран айымньыны дорҕоонноохтук ааҕыыга уһуйабыт. Уус-уран ааҕыыга ол онно биһиги оҕолорбут уоланнар ааҕыыларыгар сүүрбэһис төгүлүн биһиги ситиһилээхтик кыттабыт. Оннуттан мин бэйэм саха тылыгар уонна литератураҕа үлэлиир тэтэрээтин оҥорбутум. Оҕолор былааны бу киэҥ материалы табылыыссаҕа киирбити тиэмэни өйдүүргэ туһалаах. Саха тылын уонна литературатын учууталларын күөн күрэҕэ Россиятааҕы түһүлгэ сороҕо буолан, түһүмэхтэрэ онно ханыылаһаллар. Учууталлар аһаҕас уруоктары, кылаас чаастары ыыталлар уонна үөрэхтээһин аныгы суолларын ырыталлар, ыйытыыларга хоруйдууллар. Үгүс киһини аймаабыт маҥнайгы кылааска саха тылын чааһа көҕүрээһин боппуруогар туох санаалааххыный диэн. Дьүүллүүр сүбэ 13 уһуйааччы үлэтин-хамнаһын кыраҕатык кэтээн көрөр. Былырыын баччаларга Рустам Кашенкин бэйэтэ күөн күрэскэ кыттан кыайан-хотон тахсыбыта. Оттон быйыл саха тылын бастыҥ учууталын талар улахан эппиэтинэстээх. Хайдах гынан бу биһиги оҕолорбутун сөпкө суруйалларыгар, сөпкө саҥаралларыгар, сөпкө алтыһалларыгар, төрөөбүт, ол аата төрөөбүт тылларын хайыннаралларыгар тимэ санаабар син биир сүрүн сорук, ону туох да холбуйбат. Онтон ону хайдах ситиһэр диэн, дьэ вот бу холор маннык курдук күөн күрэстэр онно эппиэт биэрэллэр. Күөн күрэскэ Андрей Федосеев Усуйаана улууһуттан талыллан кыттар. Үөрэх кыһатыгар 15 сыл үлэлээн фольклор көрүҥнэригэр Улуу олоҥхоҕо оҕолору иитэр-такайар. Оскуолаҕа оҕо театра диэн уруок таһынан үлэ баар. Куруһуок чэрчитинэн оҕолорго испэктээк туруорабыт. Олоҥхо тыла уустук буоллаҕа дии. Уус-уран тылын. Ону сүүмэрдээн ылабын таттугун тыллары. Оҥорон бэлэмнээн биэрэбин кинилэргэ. Иһирэх ийэ тыл омук норуот тыына. Хараҕын харатын курдук харыстыыр күндү баайа. Ол иһин саха тылын уонна литературатын учууталларын күөн күрэҕэ бэһис төгүлүн ыытыллар уонна онно чаҕылхайдык бастаабыты Россиятааҕы түһүлгэҕэ ыҥырыахтара. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Культура России – твое призвание диэн лекция Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка буолла. Тэрээһини худуоһунньук, Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ уонна Россия билии уопсастыбатын лектора Мира Аргунова Илья саҕалаан ыытта. Көрсүһүү кэмигэр истээччилэр айар үлэ идэҕэ кубулуйан култуура сайдыытыгар кылаат буолуон сөбүн билистилэр. Маны сэргэ кыттааччылар араас культурнай хайысхалар, идэлэр тустарынан итиэннэ музей галерея үлэтин сырдатар блог ыытыыга кубулуйуон сөбүн уонна креативнай индустрияларга үлэлээһиҥҥэ тиийэ кэпсэттилэр. Салгыы лекция хас сэрэдэ ахсын киэһэ биэс аҥаар чааска ыытыллар буолуоҕа. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет эрэ буолбакка атын университеттарга эмиэ маннык лекторийдары тэрийиэхтээхпит. Бүгүн холобур Знание общества Саха сиринээҕи региональнай отделениетын сэбиэтин мунньаҕа буолла. Ол онно бу АГИКИ ректорын кытары Саргылана Семеновна Игнатьевнаны кытары уонна АГАТУ ректорын Валерий Иннокентьевич Федоровы кытары эмиэ инньэ диэн быһаарыныы ылынныбыт. Онон дьэ маннык лекторийдары биһи хас үөрэх кыһатын аайы тэрийиэхпит диэн эрэллээхпит. Кулун тутар 11-12 күннэригэр Кэбээйи сэлиэнньэтигэр 16 республикатааҕы научнай-методическай кэмпириэнсийэ ыытыллар. Тэрээһин сүрүн соруга Кэбээйи улууһугар буолаары турар быйылгы олоххо ыһыаҕар болҕомто ууруллуоҕа. Итиэннэ саха греческэй эпоһын тарҕатыыга аныгы технологиялары туһаныыны дьүүллэһиэхтэрэ. Республика вице-премьерэ Сергей Местников бэрэссэдээтэллээх панельнай сессия кыттыылаахтара фольклору үөрэтиигэ уонна сайыннарыыга искусственный интеллект уонна цифровой платформалар кыахтарын көрүөхтэрэ. Суолталаах тэрээһиҥҥэ 19 улуус делегацията уопсайа биир тыһыынчаттан тахса кыттааччылаах сүрүн түһүлгэ буолуоҕа. Икки күн устата араас былаһааккаларынан аһаҕас кэпсэтии, мунньах, төгүрүк остуол ыытыллыаҕа. Ону тэҥэ маастар-кылаастар, быыстапка былааннанар. Тустууга анаммыт олох диэн көҥүл тустууга Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренерэ Иван Николаев Сивцев сырдык кэриэһигэр документальнай киинэ уһуллан таҕыста. Саха радиотын редактора Альбина Тарабукина сценарийынан режиссер Юрий Борисов бу бырайыакка ылсан Кавказка, Осетияҕа, Москубаҕа тиийэ устуулары ыытан бииргэ үлэлээбит дьонноруттан, иитиллээччилэртэн ахтыы хомуйан олус истиҥ киинэ буолан таҕыста. Сиһилии Нюргуяна Егорова кэпсиир. Суруналыыс Альбина Тарабукина республика сайдыытыгар төһүү кылааттарын киллэрбит дьон туһунан үтүө тылынан диэн араадьыйа долгунугар репортажтары таһаарбыта хаһыс да сыла. Режиссер Анна Пудова, тренер Иван Сивцев сырдык кэриэһигэр радиоочерк оҥоруохха диэн этиитин ылынан, ол кэннэ дьиэ кэргэнэ киинэ оҥоһуллуутугар сценарийда суруй диэн көрдөспүттэрин киһи олоҕун анаарар, ырытар үөрүйэҕэ документальнай киинэ ситэн-хотон тахсарыгар көмөлөстө. Дойдуга бэриниилээх, саха саарына, сахалыы куту-сүрү иҥэринэ сылдьар киһи уонна олоҕор биирдэ талан ылбыт идэтигэр олоҕун тиһэх күннэригэр дылы бэриниилээх киһи диэн, ону көрдөрбүт киһи диэн биир улахан болҕомтону дьиэ кэргэн сыаннастарыгар уурбутум. Оччолорго сэттэ сылларга аҕата үлэ кыыл знамята орден кавалера быраҕыллыбыт сири барытын түөрэн оччолорго илии да үлэтэ буоллаҕа дии. Тэбис тэҥҥэ Уйбаан онно үлэлэһэн бастакы кини кыайыыта итинтэн хаҕаламмыт эбит. Киинэни сылы быһа уһуллулар Кисловодскай, Хасавюрт, Красноярскай куораттарынан ол иннинэ уһуллубут тустуу федерациятыттан үрдүк таһымнаах специалистар, салайааччылар, тренердэр ахтыыларын түмэн, саха телевидениетин дьиэ кэргэнин архыыбыттан 300 чаастаах матырыйаал хомулунна. Иван Николаевич үтүө холобура миэнээр тустууга кыдьыктыы олоҕо анаммыт. Сарсыардаттан туруоҕуттан дьиэ кэргэнин олоҕо кытта барта уларыйар. Бу тустууга тустуу иһин хэп, ол иһин биһи бу киинэҕэ ол ону тириэрдэ сатаатыбыт. Киинэ сүрэхтэниитигэр үөлээннээхтэрэ Иван Николаевич тустуу сайдыытыгар ыыппыт үлэтин бэлиэтииллэр. Россия таһымыгар авторитет этэ, училищеҕа ахсыс кылааһастаран миэстэтигэр уолаттар сулууспалыыр кыахтарын үөскэппитэ. Онтон да атын тустуу сайдыытыгар ыыппыт үлэтин ахталлар. Степан Петрович Сивцев өр кэмҥэ бииргэ үлэлэспит киһитин биографиятыгар киинэ уһуллуутугар сүбэ-ама буолла. Бу сүүрбэччэ сыл Россия сборнай командатын таһымыгар сылдьан саха тренерин таһымын көрдөспүт, көрдөрбүт, үлэлэспит киһи быһыытынан билинэрбитин, ону ол кини коллегаларын тэҥҥэ үлэлээбит Россия сборнайыгар сылдьыбыт, Россия Федерацията үлэлээбит дьоннорун үлэлэһэргэ көрдөһүүлэрин ылыммытым. Киинэҕэ Иван Сивцев төрөппүттэриттэн, төрөөбүт сириттэн Бэйдиҥэттэн, тэлгэһэтиттэн саҕалаан олоҕун 30 сылын тустууга анаабыт дьылҕата көстөр. Биллэн турар, кини таһаарыылаах үлэтэ-хамнаһа дьиэ кэргэнин өйөбүлүнэн, кэргэнин сылаас сыһыанынан, оҕолорун тапталынан угуттаммыта. Олус долгутуулаах таҕыста биһиэхэ бэйэбитигэн аҕабыт үлэтэ-хамнаһа, олоҕо бу олоххо тус көрүүтэ бу норуот хахан норуотуган тустуун таптааччыларга билиһиннэрээри диэн буолар була дии. Иван Сивцев көҥүл тустуу иккис көлүөнэтин сөргүппүт чаҕылхай ааттары таһаарбыт киһи. Кини көмүс мэтээл суһумугар эрэ кыайыыны көрөр тренер буолбатах, иитиллээччилэрин бары өттүнэн бэлэмнээх киһи быһыытынан бастыҥ, олоххо суолларын булалларыгар уһуйбут киһи диэн тустууга анаммыт олох документальнай киинэ ааптара Альбина Тарабукина ити өйдөбүллэри киинэҕэ тириэртэ. Юрген Егорова, Станислав Потапов, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Ньурба куоратыгар нэһилиэнньэҕэ анаан босхо каток уонна сырылыыр сири арыйдылар. Эдэрдиин эмэнниин сынньанар сир арыллыытыгар тоҕуоруһа муһуннулар. Сиһилии улуустааҕы коллегаларбыт салгыыллар. Ньурба куоратыгар сааскы өттүгэр сибиэһэй салгыҥҥа дьон сынньана тахсар сирэ бэрт кэмчи. Маныаха урбаанньыт, куорат салалтатын кытары быһаарыныы ылынан, Ньурба олохтоохторугар анаан босхо каток уонна сыырдыыр сир арыйдылар. Маны куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ, мэрия үлэһиттэрэ уонна урбаанньыт субуотунньук күүһүнэн оҥордулар. Доброго вам настроения всем, кто собрался сегодня на... Бу катокпут уонна горкот барта нэһилиэнньэ босхо субботник күһүн оҥордубут. Урбаанньыппыт отон помещениетын предоставляйдаабыта. Биһи икки нэдиэлэһигэр тобу катогун уонна хыырын оҥороммут бэлэмнээтибит. Урбаанньыт дьарыктанар сынньалаҥын киинэ куораттан чугас буолан дьон кэлиитигэр-барыытыгар да табыгастаах буолла. Нэһилиэнньэ эрдэттэн билэн сынньанар сир арыллыытыгар тоҕуоруһа муһуннулар. Хото сыырдаан, хаҥкылаан, дуоһуйа сынньаннылар. Чуолаан оҕолор. Оларын саастаах да дьон хаалсыбатылар. Кылгас кэм иһигэр оҕолоругар түһэн ыллылар. Ото бу дьэ тиийбэппитин оруобунан ситэрдилэр. Аһары үөрдүм. Мин вообще били бэйэм ыһыырдыырбын аһары сөбүлүүбүн. Киһи ньэгирэ таххар хаһыыран, ыһыыран чүй байдыгыты түстэххэ да. Инньэ мин ити Нюрбинкабар бэйэбэр эмиэ ыһыырдыбын ээ. Онтон бу маннык массовай тэриллибитин көрөммүн аһары үөрэммин бу кэлэммин в поддержку дьэ бу бэйэм ыһыырдыы сылдьабын. Хырдаатым аҕай. Табаарыстарбын эмиэ ыҥыраммын бу саастаах дьону. Саастаах да дьоҥҥун аһа наадалаах. Сааскы ылааҥы күннэргэ киһи сибиэһэй салгыҥҥа сылдьара туохтааҕар да туһалаах. Онон бу сынньалаҥ сир аһыллан, бары өттүнэн табыгастаах буолла. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тылы рубриканы көрө күтүөр гырабын. Көсүөххэ диэн. Үтүө күн буоллун. Сэрэйбиппит курдук Америка Израиль близкириктэрэ табыллыбата. Израиль билигин муус устарга бүтэрэрбит буолуо диэбит. Иран буоллаҕына бэринэр санаата суох, ол туоһута Хамени оннугар кини уолун Маджабаны духовнай халайааччыннан таллылар. Ислам өрөбөлүүссүйэтин харабыллара КСИР Америка баазаларын ыаллыы сытар арабтарга ньиэп уонна газ собуоттарын уонна ааһан иһэр ньиэп танкердарын умата олороллор. Хэрииттэн алтаан Брент диэн ньиэп маркатын сыаната буочуката 120 долларга тиийэ сырытта, билигин арый намтаабыт дииллэр. Дьиҥэр, Иран ити ыалларын кыынньан улаханнык баарбат быһыылаах, Турцияны, Кипры уонна Азербайджаны ыппатахпыт диэннэр мэлдьэстилэр. Президеннэрэ Пезешкиан алы гыныҥ диэн көрдөстө. Арабтары уонна турактары дьиҥэр онтон сэриигэ кытыараары Израиль да хоруйан провокациялаабыт буолуон сөп. Холобура, Араб Эмираттара Иран туустаах уону тууһа уох оҥорор хобуотун ыттылар диэн сонун тахсыбыта. Ону арабтар биһиги патахпыт диэн мэлдьэспиттэрэ. Тоойутахха ууларын улахан аҥарын бэйэлэрэ муораттан ыла олороллор. Ол иһин итинник акаарытык быһыыластахтарына, Иран иэстэһэн ууну таҥастыыр хобуоттарын ытар күннээх буоллаҕына бу арабтарга амырыын алдьархай тахсара өйдөнөр. Азербайджаны даҕаны киитэрэ еврейдэр кутаа уокка анньа сатаабыт буолуохтарын эмиэ сөп диибин. Билэргит курдук икки беспилотник кэлэн Нахичеван аэропортун аттыгар түспүтэ. Иран нэһилиэнньэтин түөрт кыммыт биирэ азербайджаннар, билиҥҥитэ кинилэр ити аяталлаалар режимнэрин өйүү олороллор. Турцияҕа даҕаны аракыата кэлэн түспүтүн ираннар биһиги патахпыт диэн аны мэлдьэспиттэрэ. Дьэ салгыы хайдах буолуоҕай? Ньиэп, гаас, хорук тымыра бүөлэнэн сыана үрдээн европалар айманаллар. Дьыала аһара уһаан-тэнийэн бардаҕына бу дьон Трамп кутуругар эмиэ олорсуохтарын сөп. Билиҥҥитэ Испания эрэ утара сылдьар, онтон Германия, Британия, Франция сэриигэ быһаччы кыттыһыахтарын сөп. Холобура, сайыҥҥа диэри сэриилэрин хомунан бараннар хиринэн киирэргэ күһэллиэхтэрин сөп. Ормуз силбэһиитин кытылын уонна Иран холобур соҕуруу өттүн ылаһатыахтарын сөп. Ол эрэн 90 мөлүйүөннээх бу нэһилиэнньэлээх хайа дойдутун барытын иһин биир хам баттаабаттар. Дрон сэриитэ халҕаныаҕа, танкердар умайыахтара. Иран онтон дьиҥэр Америка Конгреһын быыбарыгар диэри тулустаҕына син тыын ыла түһүөн сөп. Тоҕо диэтэххэ, Конгресска өйөбүлүн сүтэрбит Трамп сэриитин сыыйа уҕарытарыгар тиийэр. Онон Трамп өйдөөх буоллаҕына, эрдэ ыһылла кыайдым-хоттум диэн бу тыас хомунуохтаах. Бэҕэһээ Трамп байыаннай эпэрээссийэ бүтэр уһуга көстөн эрэр диэбитэ, Ираннары отой үлтү кумалаатыбыт диэн суруналыыстарга кииргээн кэпсээбитэ. Итини учуоттаатахха, кини даҕаны мунна хантарыйан барар сирин баҕанатын үүтүн көрдөөн эрэр. Кини Путиҥҥа эрийбит, чаас курдук туора кэпсэппиттэр, бука бу иирсээни сыыйа тохтоторго көмөлөс диэн эппит буолуохтаах. Владимир Путин бу Пезешкианы кытта эмиэ иккистээн кэпсэттэ, арааб дойдуларын кытта эмиэ кэпсэтэ олорор. Онон баҕар эмиэ ити бу уоттаах айдааны тохтотор туһунан хир аннынан үлэ барар быһылаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.